Di kami dili, mga idol. Mga kasanaol, di kami yan dili maibaybayon itong Baras Palo Liti resorts. Narigo kami tapos amon susudo. So damo ito nangangarigo nga di. Di kami apon pa rin ano naman pare. Alright. Di kita yan kuhan ini. Kanang paluliti na siguro ini, sakop na ini. Baras ini, Baras Paluliti. Amo na ini. Di kami dili, mga idol. Okay, mga kasanaol, di kami dili na bablog hining resorts. Masyada. Ini kada Biyernes Santo, permanentin hira din may sinisiring pangarigos, hira mga cottage. So bibidyohan namon yan itong mga cottage na tanan mga kasanaol para makita niyo itong location kung ano pinakamaganda din hiningamon tinatawag nga pagkanhini nga resorts. So dili naon makita tungod kami itong priority yan ang di nakikita TV screens hayo mga viewers. Salamat gyapon kayo pagkita na kami iyo sa suportahan. Thank you so much. So ali na matarong papayat mga akong pare. Ano tiyo masisiring mga taga viewers pare? At wala masisiring salamat ani ubaga suporta. Okay, kontak kung baga continue tiyo suportahin ni aton channel. Thank you very much. So okay, mga kasanaol, di kami nili nga resorts. So itamon taga video bangin kinakapoy na siguro amon papaundangon kay para relax naman niya kay wala pa man gud ni kay apit nimo kay kanito sinisiring may Marcos Beach sumpa yun nga sinisiring nga may Tan-awan Liti. So ibig sabihin harayo ni nga lugar kung imo pagkukumplituhon. So kutob na lang din itamon video mga kasanaol. Thank you so much iyo pagkita na suporta, share man, like. Okay. Salamat. Day, okay na day.